Hello everyone, before we start with the video, we would like to share something. Are you into cryptocurrency? Well, guess what? We have a very good app for you. CoinSwitch Kuber. It is India's biggest crypto platform with more than 1 crore users. There are more than 75 cryptocurrency listed on CoinSwitch Kuber. You can start your crypto journey with just rupees 100 minimum deposit. The best part of CoinSwitch Kuber is that you can complete your KYC in just 2 minutes. And as an added bonus, you will get rupees 50 worth Bitcoin after completing your KYC. CoinSwitch Kuber has limit and stop limit features, which helps you to earn huge profit in your crypto journey. And if you refer your friend, you will get rupees 50 worth Bitcoin per referral. And you have the best instant deposit and withdrawal on this app. So guys, what are you waiting for? Download the CoinSwitch Kuber app. Link will be in the description. Start earning from crypto right now. Lambu and Skinny. Ulabi chutia, mon kena chukau apne. Ulabi. Oi, oi, Panger, Panger, Panger. Tai ke kile mara ase? Moi ke dhamali nokori de. Hoise, hoise, hoise. Ahibi, Panger jabo. Kali chairman la ghor te log pabo. Hoise, hoise, ahibi. Aji yate kiman jon ahi kena ase, apni khan sob ke khushi janai di ase. Ami time bishi nipilai kena meeting tu shuru kuribo. Koi, Panger, apni duijon la major te ki hoise? Apni khan ki sai ase? Society karne toh eku bi kuribo napare. Etu karne moi ekla uthi kena faisla loise. Ki hoise o? Ami khan loi kobi na. Tai nishina bahar manu khan moikhan la jaga te ahi kena bishi over smart hoi ase. Aro etu la opor te dukan bi eku kobo napare. Apni ki kobole mon jai ase, thik para kobi na ami khan ke. Tai apni ke ki koise? Moi toh aro maribole mon jai. Ki hoise ami khan ke kobi na? Thik ki ase koile toh tai ke ami khan para gali dibo toh. Aro bishi bia ase koile ami khan la jaga para khidai dibo. Ami khan la jaga te bahar manu khan la dukan bi bishi hoi jaise. Aro tai khan saman bikri kura bi moikhan ke chukai de. Tai apni ke saman expire kunba bikri kurise naki? Nohoi. To tai saman la dam uthai na bikri kurise? Nohoi. To? Chairman sahab, moi eku bia kam kura nai o. Chup thakibi. Nohole aro mar khabo de. Panger, control kuribi. Saman expire bikri kura, nohole saman dam uthai na bikri kura manu khan karne ami khan criteria bunai na ase. Aru tai khan etu mana nai koile mati kena fine lobo. Nohole dukan tak bon kuri dibole ase. Apni tu ki hoise etu hi kobi ami khan ke. Sabi, moikhan saman ekta kinise koile, etu saman te ketiaba toh free gift thake toh. For example, moi 10 kg la surf ekta kinise koile, etu surf logote baltin ekta free pabo lage toh. To etu manu khan etu baltin toh lukai rakhi na surf ekla di ase moi khan ke. Hosa ase etu toh. Ki free pabole lage, etu khan toh nolokai na dibole lage. Ami etu hi koi ase. Puria manu khan toh tai khan nijor jai kena free gift toh mangibo pare. Hoile bi bosti te thaka manu khan, nohole moi nishina nopuria manu khan ke toh enikai chukai ase toh etu manu khan. Koi, apni ki saman kinise ami khan ke bi kobi toh. Apni khan, moi koa piche te, etu manu ke action lobo koile kobo. Hoile bi moi koa piche te aro eku nokoribo koile nokoa hi bhal. Moi koa toh na, iman lightly nolobi de. Aji moi ke hoi ase, kali porsong toh tui khan ke bi hobo pare. Hoi, etu tu thik koise. Ami khan action lobo toh. Apni ki saman kinise aro etu lo ki saman free gift paise, ami khan ke dikhabi. Ani kena ase hola? Hoi, ani kena ase. To tai eni dise? Hoi, tai la galti ase, kile nidibo? Aro warning disile, tai hi over kosa. Etu karne moi toh aro ekbar mari thakisile, thik time te apni aha ase toh. Enika ase koile toh, ami khan la criteria te thaka nishina, tai ke kauri ekta fine khabo toh. Hoile bi first, ami khan ke apni ki saman kinise, etu ekbar dikhabi. Etu ase. Ami la maiki para pads kinibole pata cover te stay free likhi na thakishe. To stay free mane hotel khan te free thakibole. To tai hotel hi nai. Etu la bodli poisa dibi koisile, nidibo koise. Etu karne marishe moi. Aishe. Tem ge sha zan dia chang ge sha. Changma.